Aize mai August date 4, 2023. Lunginam Ruikang kai lu ze. Kasei hui ze lamui de lei. Anui gu building. Persibe, tesu hangge. Ting sia bi dai se lei mai lei ze. Kuki ka kena long ne. Ui lau la da. Wah. Klok, klok la da, gili ta la da. Gili ta da lamui de lei. Ai de lei. Lame ko kela ni. Ai lame. Ai la kena ne, kena la ni. Lam ne, kuni baka. Ne ran pet ze lamui de lei. Pai na, tak wi lo. Pichu la kai ma kai na. Koine, koine. Ya, nang gu kuak di zan da. Koine, koine. Mpuak ze, mpuak ze. Mpuak ku lei. Koi, ina te lo. Pui nei le, pui nei le, koine lo. Go to sleep. Asang ni pung kie zun di le o. Pung kie zun di le. Kan kie zun di le. Zika pe. Kan cham mi la. Ai, zene. Kama poke lo ze hui la da. Lunginam pui ramme. Niran chilang di kang de zani. Sei ai. Church gu. Kicha ge kai be. Kama poke ze lamui lei hui bamme. Koine, koine. Aize, nui gu. Mistri dui kang lei ze, progress iksang ze tew lamui. Bim ramme, kipat ze lamui da. Gaurav Mistri sahab. Hi bolo, hi bolo. Hi bolo, ha. Pui kin nei le noi. Pastor peu ni. Nzak te la re. Koine. Koine, koine. Ui do, hui pem pum ma da ni. Aize ni gu slab bim hang lei, mai hui ze bambe. मौसम ठीक हो गया? Loijiu da, loijiu da, prothom ni. Dukan da le ana. Kebi, kebi. Loijiu da, loijiu da. Loijiu da, loijiu da. Oi da. Oi da. Mai kang mi hereu gum ga de. Tela da. Oi, la mi sta da. He mi di go. Mai gu, mai gu team. Ne kum team kum ga ngau de, mi ngau de la gu mi. Lungnam gu team. Ro mi de ro ngau ne kum kum gu team ngau de, mi ngau de, mai gu mi tha be de, mi de la gu mi. Ngau de, ngau de. Thank you lo, hem lo. Nam, ne kan chi lang, kang dai.